take here it's a 2 pound 4.24 pound $8.44 2 โลครึ่งพี่น้อง8 เหรียญคุ้มsee check it out เนี่ย big this a shoulder pork นี่สันคอหมูRight now I just show how cut the meat พี่น้องสิพากันเฮ็ดเนื้อแห้งจะโชว์วิธีการตัดเนื้อ I want show see the meat cut like this Actually you should have like this 1 or 2 centimeters is how big like this see how big it's a wire and longer so doesn't matter พี่น้องอันนี้เด้อจ้ะย่ำตัดกะสิขนาดประมาณ1 เซนความกว้างความยาวก็แล้วแต่เฮาสิกำหนดเอาโชว์ see and when you cut you not can long like this cut you should be cut the opposite way like this because to keep the meat to be top if you cut like this way it should be cut like this พี่น้องย้ำตัดให้ตัดหลายขวางเด้อขวางของเนื้อมันจะเฮ็ดให้เนื้อนี่นุ่มเฮ็ดให้เนื้อนี่นุ่มแล้วก็บ่หยาบดันสิเบิ่งพี่น้องเบิ่ง Today I just show how make dry meat พี่น้องสิพามาเฮ็ดสูตรเร่งรัดเนื้อแห้ง check it out โอเค oyster sauce 1 tablespoon ซอสหอยนางรม1 ช้อนโต๊ะแล้วก็ cilantro ผงผักชี1 ช้อนโต๊ะหรือ2 ช้อนโต๊ะ2 tablespoon and here sesame seed 1 tablespoon งาขาว1 ช้อนโต๊ะ sesame and you should be stir fry being stir fry for turn brown and then you can add on it เอาไปคั่วซะก่อนเด้อนำไปคั่วแล้วก็ถึงเอานำมาใส่เชอร์เกอร์น้ำตาล1 ช้อนโต๊ะ1 tablespoon powder garlic 1 tablespoon ผงกระเทียม1 ช้อนโต๊ะ and soybean 1 tablespoon ซอสถั่วเหลือง1 ช้อนโต๊ะ and here canola and salt a half here a half tablespoon and sugar น้ำตาล1 ช้อนโต๊ะ 1 or 2 tablespoon and pepper little bit พริกไทย1 ช้อนโต๊ะ 1 tablespoon and check it out right now I just add meat in here I make a sauce make everything in here พี่น้องเอาแล้วก็เอาทุกอย่างใส่ลงไป add everything in here is the garlic and cilantro and sugar น้ำตาล and sesame seed งาขาว and pepper เนี่ยพี่พริกไทยใส่ลงไป I just add here see แล้วก็ใส่เนื้อลงไปพี่น้อง and then I add pork
Oh, I forgot tell this. I use pork. You can add the shoulder pork or beef. พี่น้องใส่สันคอหมูหรือว่าเนื้องัวก็ได้แล้วแต่สะดวกเด้อแล้วแต่จะสะดวกจะใส่เนื้อหมูก็ได้จะใส่เนื้อวัวก็ได้แล้วแต่เราชอบ and then after that I make everything together like that แล้วก็นวดให้มันเข้ากันSee? Tomorrow I can show everyone how it taste look like. I bring put in refrigerator for one night. เอาไปใส่ตู้เย็น1 คืนแล้วหลังจากนั้นก็เอาออกมาก็สิโชว์ว่าเฮ็ดจังได๋ได้ไหมเอาไปใส่ในเตาอบ After I will put in the oven and check it out later. Okay? So right now I just show how make dry meat and how I prepare 1 hour 1 hour for the time and I set the temperature 375 and you halfway and 1 hour is like 30 turn this พี่น้องมื้อนี้พามาเฮ็ดเนื้อแห้งสูตรเร่งรัดบ่ต้องใส่แดดก็คือว่าใส่เตาประมาณ375องศาแล้วก็ใส่เวลา1 ชั่วโมงผ่านไปจาก30 นาทีเฮาก็กลับด้านเพื่อมันแห้ง check it out see then I put a tray here and foil here ใส่ถาดแล้วก็นี่กระดาษฟอยล์and not put too cold บ่ต้องเอาติดกันเด้อพี่น้องเพราะว่ามันสิบ่แห้ง yeah check it out